Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Babu Teron ahem kopi koson pen lone ahem me chopidet. Lakha inkoirapho nilip constituency ke parlo rongbong terang arong amikar Babu Teron ahem kopi kopuson penlone por phainar kep apor malom ahemarlo me chopila bajok ning ke oipen nilip MSc povitra rong piaphan niravek thapusi ning aklong pen chuning ripon Lapenan parta CEM tuliram rong hangaphan sitame niravek thapusi alangli pen chuning ripon Lasi nonang ton pen alangli pen le arjupon lonang Chokihola Penang Kilo Berta, R1 Teron Report, Karbi Anglong News Channel. Lemen Babu Teron. Rongbong Terang. Borsali. Acha kupi person ben sila da me chodet la sokuthai mang ga sabuthani ma la. Asok kichorege pinelo hem ke karyana bema so bang ete sukilong kendal thoi angmalang hongdamat chipan apteng ni diat bon amal la so phila suki mi chodama anke arna paperi long krib suki kribo mat arna anna mi cholalo ban khinge palong ana cholalo la hem ang sa ki sienda ke chu thang si thekdong pin bajiner ke hembang udah nil tinggi ini tu serpisa berata bang be aku sumar ke thie bang da bang be la emi chu pini ke basi lo person pini dum avelo la ke si room ke la sumar school kilo ni from angton si bang pri farmana chola lo kitab angton si kitab keng op angton si chola la be pin la room do ason ange te nang li social media ke hang patha nang li thani ma pini ku dun do ma person itu local MC do lokon pini kira person do man oh ne hele tumla school ke non ma ke ni like sonavar saita vidalo pola school ni from bini nang ton sita avidalo pa to MC povitro rong pitame nang rap sonde me par se chening reading nang tung CEM sar dalo nele ta CEM sar phanta me nang rap sonde me par se chening reading Nemen Clementeron dak non me chodat ke dak nilek te hemlo tebe bajiner ke apor nilek tom gerda da mera phi asupia bang suki long mom me kailo inke karena beda jane mom kailo ala so phi suki me chopidet mangton la bang so hema rumolong bang me chopidet la amang ke kan hok the olo somar uniform bandang lok peri bang photrok la da nilek ka somar do ana peri da hebila amala da room me chupida manan bangke somar non ching thang plop plop perian vel ase lek tam da ke sung thek tek lo ne toma sar povitro heta me kerai phansi chuning ridon no na pen la da hem ji kem hetan lek tam heta me e phong room se je patang kam jong da chot pen lek heta me la ne toma sar to le ram rong hang long se chong da dun la pen ne liti pi heta me bagana ka ma ka pre bagano hidon ate phong room he je patang jene tene chu kemlo non bang me chupida lo ke sung thek tik lo se sar tom heta me karai pha chuning rilo siam sar bang tame pan lo Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Lapen MSc Johny Timung aphan Lumbajong Langso Disama No.2 ahavar arwaratum aningaklong kachoro alamthe Lapen Kurwang 2 Kepajir Kedamtang 1951 Karbi Anglong District Council Long Ratpen Karbi Anglong Autonomous Council Troksik Keprapli Arta Chokdatapi Disama No.2 ahavar arwaratum Kedam Kewang Kacheleng Atowar Mesen Avarsai Kelongdun Lapen Kedamtang Ningkan Troksik Kepsose Angbong Aporahut District Council Badu Political Party Le Nangchari Pusita Disama No.2 ahavar angkang Rong Inkoira Posose Akarbi Arwaratuma Phanke Council Kachari Arling Kethe Atum Thangnat Kachingthur Mate Development Asai Ke Claim Kedam Ang Thekamatsi Avi
Lapen kilang kipangkrita akili ang kilit tu parpik lapen kipanung tip kipanung pugajo disama No.2 ahavar kedo kaboche barin rong ingkoira posose akarbi arong arwadatum ningkan troxy kepsose angbong kisung tektik pensi chetong nanglo Teke disama No.2 ahavar kedam kewang kacheleng atowar mesen awar sai awe okpran keso keun kachelangji dowai imubak kachunam lokji adim mate hospital awar sai awe lapuson si ningkan troxy kepsose angbo sonsuri akeboy akisung katura tektik pensi chetong nang lopusi keramtang aporahut kisung keboy katura kachetong nang alamthe aputhak disama No.2 ahavar cheroktok arwaratum phurkimo alamthe chiphorda Bonta BJP Kachari Bomb Dipu Deshpur Delhi Triple Engine DDD India PM Narendra Modi Kaningje Sabke Saath Sabke Vikas Lapen Assam CEM Dr. Himanta Biswa Sarma Kaningje Parivartan Aru Yunayana Mate Change and Development Karbi Anglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Ningje Damlo Work culture mon sam lapen kaching thurpu aseme kedeng lamchak kachepapleng lapen kipachun angthe kethek long bomajo Karbi Anglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen lakha krinar kep lumbajong MSc Johny Timung alangli tumapha disama lakhahini ahavar arwaratum ahinpen ningkang sam lapen kachoro alamthi pajir Lapen labang suatowar kasilambom aputa Karbi Anglo Autonomous Council Authority Work Order Estimated Guidelines sa tingpen towar quality kimisenangji lapen towar ki iksip mate black topping atowarle nang silampidet asonte Karbi Anglo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen MSc Johny Timung alang litumbang hinike arnam kerengsi nang suntuk ativilo ansi hokto pusi disama lakhahini ahavar kaike cheroktok lapen thekriset araratu ning aklong alamthi pherangkia thengno lamthi nang chepaklangdu News Text Report Karbi Anglong News Channel Pinia berta ke lapo ansi kang ton pon iklo do me thak me